Selamat pagi, Pak. Selamat datang di Bukit Sekipan. Pak, selamat pagi, Pak. Pak, selamat pagi, Pak. Jatuh dia hantu, guys. Yang gila siapa coba? Pokoknya jangan lupa tetap ikuti perjalanan kami, tapi jalan-jalan manja. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu di Agenda JJM. Like, comment, dan share. Oke. Halo guys, kembali lagi bersama kami di Agenda JJM Pagi Nyim. Halo guys, kembali lagi bersama kami di Agenda JJM Pagi Nyim. Oke, kembali lagi di jalan-jalan manja. Kali ini kita ada di mana guys? Bukit Sekipan. Oke, kali ini kita nggak sendirian guys. Kali ini kita jalan-jalan bareng teman-teman semuanya. Ini sesuai rekomendasi dari kalian semuanya. Ada di salah satu wisata yang ada di Tawangmangu. Tepatnya di daerah Karanganyar ya, Tawangmangu, Karanganyar, Solo, di Bukit Sekipan. Dan di sebelah saya ada Mbak Indah Laras. Yes. Ada dia Vita Sari. Dan di belakang tentunya masih banyak banget teman-teman kita yang lainnya. Kita langsung masuk aja ya guys, tak perlu lama-lama lagi. Oke, langsung kita masuk, cus. Bye. Sahabat JJM, ketemu lagi nih di Agenda JJM Pagi Nyim. Hore! Minggu yang cerah ini saya bersama pasukan-pasukan JJM akan mengeksplor ke Bukit Sekipan Tawangmangu yang ada di Kabupaten Karanganyar, Solo. Bukit Sekipan ini merupakan salah satu wisata di Tawangmangu yang menyuguhkan aneka permainan anak-anak, dewasa, spot foto yang tak terhitung jumlahnya, serta pemandangan alam yang memanjakan mata guys. Dan baru awal-awal masuk, kami disambut oleh terpaan angin kencang yang memporak-porandakan make up kami guys. Lihat guys, itu anginnya membara. Hai, dia Vita Sari. Ada Via Sylvia. Hai guys. Ada Untung Firmansyah, Dua Isat. Wow. Ya. Besok kok kak. Jus mangga. Oke, sekarang kita akan masuk ke dalam Bukit Sekipan guys. Di tempat wisata ini adalah salah satu wisata yang ada kampung Halloween-nya. Kita bisa lihat itu banyak ikan. Oke guys, hari ini kita sudah berada di kawasan Tawangmangu ya guys. Ini masih setengah 9, jam 9 kurang 20 menit. Jadi ya guys, tempat wisata ini tuh kalau di Semarang itu mirip seperti yang ada di Sunrise Hill Bandungan Semarang guys. Ini mirip banget. Mungkin Sunrise Hill yang ada di Semarang itu terinspirasi dari tempat wisata ini ya guys. Mulai dari kampung Halloween-nya, mulai dari wahana untuk bermain anak-anak seperti yang ada di sana itu. Terus ada patung-patung hewan, terus patung-patung selamat datang yang seperti kita jumpai di awal video tadi, dan patung-patung yang lainnya. Ini mirip banget guys, cuman lebih lengkap di sini ya. Ada kapal Titanic-nya,
Oke guys, jangan lupa selalu ikuti perjalanan kami di jalan-jalan manja. Jangan lupa subscribe ya. Ini be aku ada satu ini be anak mau ke sana. Ini ada resto guys. Bagaimana perasaan Anda berada di Bukit Sekipan ini? Istimewa. Original. Hah? Normal. Lemangnya ono green tea red velvet. Ya biasa we. Tapi bahagia guys. Karena impianku dari dulu ke sini tapi belum terlaksana. Kalah sama yang lainnya. Kalah sama kesibukannya. Oke, jangan lupa subscribe Agenda CJM dan juga Instagramnya agenda_CJM dan juga follow ya guys, jangan lupa karena subscribe dan follow itu gratis, tidak dipungut biaya apapun guys, apalagi PPN. Dia Vitasari, bagaimana perasaan Anda bisa masuk? Selfie. Itu. Capek Bu. Princess, bagaimana perasaan Princess? Capek tapi seneng ya Bu. Iya. Mbak Indah Laras, bagaimana perasaannya bisa ikut bersama tim Iya. JJM? Maaf ya rempong. Oke, ya ini tuh apa ya namanya? Perdana. Ya perdana karena jadwalnya belum bisa nentuin karena JJM-nya itu seringnya hari kerja guys. Karena saya ini kan PNS ya, pegawai. Wis. Pegawai ngeri guys. Pegawai ngeri guys. Iya, jadi mau nentuin libur tuh nggak bisa. Apalagi JJM-nya tuh hari biasa. Dan kebetulan hari ini hari Minggu. Karena seperti mimpi guys, ikut JJM guys. Wow. Amazing. Oke guys. Bisa jadi rejo. Pan yo pan, kakak. Halo. Saslep. Tetap di jalan-jalan. Di sini juga banyak aneka macam satwa ya guys, seperti iguana, ada bunglon, iguana, heeh. Gendong. Hah? Nah, blungkon. Oh, blungkon. Bunglon, Mbah Bu. Bisa lorone. Blungkon. Cici mati po. Ora kok, Sing gede. imboke ya ae. Rak dhewe. Iya, Mbak Bu. Iya, Mbak. Iguana. Oh, iguana. Iguana. Kampung Halloween. Tengah-tengah setan nih. Bener nih. Bocor. Bocor, Mbak. Kaki jadi manja. Guys. Challenge yo. Munggah ning kono yo. Pi, munggah rene yo. Sirahe wis rak mlebu siji. Tak kandani yo nang aja nakal. Oke, sip. Ada salah satu wahana kolam renang, guys. Apa ini, guys? Bayi, guys. Menurut kamu ini apa? Ini adalah bayi buto, guys. Menurut dia ini apa? Enggak. Kalau ini adalah bayi manusia purba yang hidup kembali lagi di zaman sekarang. Menurut saya ini Jin dan Jun. Ayah, warna-warna nah. Juga tuh warna nggak lain. Duh, kakak enggak renang. Atis. Berarti kalau Guys, Jangan pun di rumah nggak ada kolam renang. jangan kelamaan loh, nanti kamu jadi mermaid. Gak kurang ajar, besok dibandering. Ngerjain dicekel kan mau dibandering. Terus kemana? Oke, kita next ke spot selanjutnya. Turun ya? Ini turun dan? Oke, jadi sekarang kita akan menuju ke mana ini? Miniatur ya guys. Ya. Jadi di situ adalah sebuah miniatur dunia yang sangat terkenal. Dimulai dari situ ada jembatan London, di situ ada menara Petronas Malaysia, ada Taj Mahal,
India, ada kincir angin yang dari Holland, Belanda. Dalam Yang kita ya Thomas. di Thomas. Thomas. Dan itu ada Colosseum yang di sebelah sana. Nanti kita akan ke sana, guys. Yuk kita cus. Cus, mark cus. Keretane ke. Jembatan Sirata Mustaqim. Apa, Mbak? Ya aku seperti ini jebule. Tak kira tuh laku kok. Ternyata bahaya, guys. Ono sing wani ra. Ini aku. Yo. Sebentar lagi Untung akan challenge, guys. Untung akan challenge, guys. Oke, guys. Kalau kamu mau telas aku gak pepe. Ayo. Lari. Penting ini bae. Wih. Awas, konsen. Gimana artinya sepatunya konsen? Hore! Nah, untuk harga tiket masuknya masih terjangkau ya sahabat CCM. Ibu, sekalian Bu. Ada tiket reguler seharga Rp50.000 yang sudah termasuk wahana berikut ini, guys. Cari aman ya, Bu. Lainnya enggak berani enggak? Nah, iya. Goyang-goyang. Pokoknya jangan lupa ikuti terus perjalanan kami tetap di jalan-jalan manja.